Nā, ngāueue ana a Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei i te taenga atu o ngā kapa tokowhitu o te ao ki taua takiwā. Kei te kōtihi o te whakataetae IRB te kapa o Aotearoa i tēnei wā, engari mō tēnei o ngā whakataetae nei kua hoki atu anō rātou ki te marae o Pipitea kia riro mā ngā kaumātua o te rohe ō rātou kākahu e karakia. He whakaritenga tēnei nō roto i ngā tau kia pakari ai te hinengaro me te wairua mō te pakanga kei mua i te aroaro. Our first tournament we won here, we had the jerseys pressed here at the marae here, and it's uh, it's awesome. You know, it's great a great culture for the guys to enjoy as well, and uh, we enjoy coming here every year. Hei āpōpō ka tīmata ngā tākaro ko Āwherika ki te Tonga, Wēra me Nue ngā hoariri tuatahi o te kapa o Aotearoa.